Хуссар Ирыстоны сарӕзтой инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл ӕмбырд. Сӕрдариуӕг дзы кодта республикӕйы президент Бибылты Анатолий. Раздӕр уал бынӕттон хицауады сӕрдар Пухаты Эрик базонгӕ ис, арӕзтадон объекты куыстытӕ куыд цӕуынц, уыимӕ. Цы аиппытыл ӕрхӕцыд йӕ цӕст, уыдон бахастой президенттимӕ ӕмбырды боны фӕткмӕ. Хицауады уӕнгты бахъуыд дзуапп дӕттын. Бибылты Анатолий бӕрнон кусджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ахадгӕдӕрӕй кӕсой куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Ацы аз та дзы иуӕй-иутӕ хъуамӕ кӕронмӕ фӕуой. Ӕмбырды сӕйрагдӕр хъуыддӕгтӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Республикӕ ӕгасӕйдӕр арӕзтадон фӕзы хуызӕн у. Кӕм чи цы кусы, уыдонӕй Хуссар Иры президент фарста ӕмбырдмӕ хуынд бӕрнон кусджыты. Фӕнысан кодтой ӕнтыстытӕ, раиртӕстой аиппытӕ дӕр. Семь месяцев года позади. Афӕдз ӕвдӕм мӕйы фӕстейы аззадысты. Развӕлгъауы хатдзӕгтӕ скӕнын афон ӕрхӕццӕ. Нӕ инвестицион программӕ куыд сӕххӕст кодтам, уый хъуамӕ зонӕм, цы бакуыстам ӕмӕ цы нӕ бакуыстам. Хуссар Ирыстоны финансты министр Хӕбӕлаты Азӕ ӕмбырды архайджыты базонгӕ кодта, ӕхцайы фӕрӕзтӕ амынд ӕмгъуыдмӕ куыд хардз кодтой, уыимӕ. Радих сӕ кодтой инвестицион программӕ сӕххӕст кӕнынӕн. Ӕппӕт 2010 азмӕ программӕйыл хъуамӕ бахардз уа дыууӕ миллиарды 787 милуаны ӕмӕ 200 000 сомы. Ныронг уал дзы спайда кодтам иу миллиард 221 милуаны ӕмӕ 408 000 сомӕй. Уый у ӕппӕт ӕхцайӕн йе ртӕ ӕхсӕз нӕхъӕны ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты. Ӕргомӕй дзургӕйӕ, уый раппӕлыны аккаг нӕу, кӕд фаронимӕ абаргӕйӕ хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ сты, уӕддӕр. Бӕргӕ, куы фӕсӕрӕндӕр уаиккам ӕмӕ рӕстӕгӕй дӕр, стӕй ӕхцайӕ дӕр куы спайда кӕниккам афоныл. Республикӕйы арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард радзырдта, ныртӕккӕ цы куыстытӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Цхинвалы астонгыл сӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кодтой. Хъуамӕ ацы аз ног объекттӕй пайда кӕнын райдайой. Иу чысыл къуылымпытӕ сӕвзӕрд Харебаты Исахъы ӕмӕ Тельманы номыл уынгты тигъыл. Хицӕн адӕймӕгтӕ кӕй сарӕзтой, уыцы ӕнӕзакъон бӕстыхӕйттӕ хъыгдардтой куыстыты цыд. Ныртӕккӕ уыцы аипп дӕр аиуварс кодтой. Остъаты ӕфсымӕрты номыл уынгыл та сӕ министры хъуыдымӕ гӕсгӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕндзысты дӕс боны мгъуыдмӕ. Уынгты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц Къуайсайы дӕр. Раздӕр уал сӕ хи цӕстӕй федта республикӕйы хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Ӕркӕсинаг уыдысты, зӕххы бынты чи цӕуы, уыцы коммуникацитӕ. Проекты домӕнтӕм гӕсгӕ сӕ ивинаг ничи уыд. Ног асфальты вӕрыны рӕстӕг-иу зӕронд хӕтӕлтӕ куы иу ран, куы иннӕ ран стыдтой. Афтӕмӕй уынгты цалцӕг фӕкъахыр. Проект ныффидар кӕныны размӕ йӕм хъуамӕ ӕркӕсой специалисттӕ, чи-иу кусдзӕн, уыдон. Науӕд афтӕ рауайы ӕмӕ проект саразӕм, йемӕ сразы вӕййӕм, куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ та ӕрмӕстдӕр уӕд фенынц. Уӕдӕ фӕндӕгтӕ аразӕн куыстытӕ та Ленингоры районы цӕуынц ӕмбӕлгӕ фӕткыл. Районы центры сӕйраг уынгтӕ ныридӕгӕн цӕттӕ сты. Хъӕуы ма дзы фӕндӕгтыл ӕрмӕст ӕмбӕлгӕ нысӕнттӕ сныв кӕнын. Громӕй Цъинагармӕ та уӕвгӕ дӕр ног фӕндаг аразынц. Дзау ӕмӕ Знауыры цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ хъуамӕ сырӕзой, уыдон дӕр рӕхджы сцӕттӕ уыдзысты. Афтӕ арӕндон дӕр. Фысымуат Ирыстон, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты мемориалон комплекс. Уыдоны арӕзтад дӕр ацы аз фӕуыдзӕн. Бафтдзӕн ма сыл республикӕйы хъалонтӕ исӕн комитеты бӕстыхай дӕр. Зӕрдиагӕй ма адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дондзӕуӕн системӕйы рацарӕзтмӕ. Бибылты Анатолий радон хатт бадомдта бӕрнон кусджытӕй, цӕмӕй ӕппынӕдзух сӕ хъус дарой арӕзтадон куыстытӕм. Цы бӕрӕг ӕмгъуыдтӕ снысан кодтой, уыдонӕн йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дарддӕр иргъӕвӕн нал ис. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.